¿Sabías que existe un rifle que no dispara balas, sino que es clave para reabastecer trampas en el mar? Sí, hablamos de un arma única en operaciones navales. Este rifle secreto ayuda a asegurar suministros esenciales en una de las maniobras más críticas del ejército, el reabastecimiento en alta mar. Con tecnología de avanzada, estos rifles actúan como una especie de lanzador, transportando con precisión cuerdas y equipos entre barcos. Pero, ¿cómo llegó a convertirse en una herramienta indispensable de la logística militar? Deja tu opinión en los comentarios y no olvides seguirnos para descubrir más sorpresas del mundo militar. ¿Te imaginas que otros inventos podrían estar escondidos bajo la superficie?